V jednom zeleném údolíčku, kde voněly květy a potůček si tiše pobrukoval, žila sýkorka jménem Cinkalka. Jméno dostala proto, že její zpěv zněl jako cinkání kovových zvonečků. Jenže Cinkalka nebyla jen trochu hlasitá. Ona byla hrozně hlasitá. Od rána do večera zpívala a šveholila, a to tak, že ji slyšel i zajíc z druhého kopce. Cinkalko, cinkalko, cinkalko. Ozývalo se z větví, až listy vibrovaly. Zpočátku to zvířátka v lese bavilo. Její zpěv byl veselý a přinášel dobrou náladu. Ale po týdnu už se ježek nemohl vyspat. Veverka měla bolavou hlavu a stará sova si musela zacpávat uši mechem. Jednoho rána svolala zvířátka lesní radu. Cinkalko, začala sova moudře, my tě máme rádi, ale když zpíváš, nikdo jiný už neslyší ani svoje vlastní myšlenky. Sýkorka se zarazila. Nikdy jí nenapadlo, že její zpěv může někomu vadit. Ale já jen chci, aby byl les veselý, špitla tichonice. Veselý může být i bez toho, aby se nám třásly větve, zasmál se zajíc. Zkus zpívat míň nahlas, nebo ne tak často. Cinkalka to slíbila, jenže hned druhý den, když vyšlo slunce, zapomněla na všechno, co si se zvířátkama řekli. Sluníčko jí pohladilo křidélka, ona natáhla zobáček a už to jelo. Cinkalo, cinkalo. Zvuk se nesl tichým údolím a splašil srnky u potoka. Sýkorka byla v rozpacích, opravdu se neuměla ovládnout. Až jednou přišla velká bouřka, ne taková obyčejná, ale pořádná letní bouřka s blesky a velkým hromobytím. Když uhodil první hrom, Cinkalka se lekla a schovala se do dutiny stromu. A v té dutině bylo ticho. Jen tlumené kapky bubnovaly na kůru. Najednou slyšela věci, kterých si nikdy nevšimla. Jak brouk šustí v listí, jak voda v potůčku tiše klokotá, jak si myš povídá s myšákem slabounkým písknutím. Bylo to krásné. Cinkalka pochopila, že i ticho má svoji hudbu. Od toho dne zpívala jen ráno, aby přivítala slunce, a večer, aby mu popřála dobrou noc. Přes den si užívala jemné zvuky lesa a občas si tiše broukala jen pro sebe. Zvířátka si oddechla a měla ji ještě raději než dřív. A když chtěla, aby byl les opravdu veselý, požádala Cinkalku o píseň. Ona pak zaspívala, tentokrát přesně tak hlasitě, jak bylo potřeba. A jestli posloucháte někdy v lese opravdu pozorně, možná ji uslyšíte i vy, sýkorku, která se naučila, že veselý zpěv je nejkrásnější tehdy, když se střídá s tichem. In a little green valley, where flowers smelled sweet and a tiny stream hummed softly, lived a titmouse named Cinkalka. She got her name because her song sounded like the tinkling of little metal bells. But Cinkalka wasn't just a little loud. She was terribly loud. From morning till night, she sang and chirped so loudly that even the hare on the next hill could hear her. Chinkalo, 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 rang from the branches, making the leaves shake. At first, the forest animals enjoyed it. Her singing was cheerful and brought good moods. But after a week, the hedgehog couldn't sleep, the squirrel had a headache, and the old owl had to stuff her ears with moss. One morning, the animals called a forest council. Cinkalka, the owl began wisely, we love you, but guess when you sing, no one else can even hear their own thoughts. The titmouse was surprised. She had never realized her singing could bother anyone. But I just want the forest to be happy, she whispered softly. The forest can be happy without shaking our branches, laughed the hare. Try singing a little quieter. Or not so often. Cinkalka promised, but the very next day, when the sun rose, she forgot everything she had agreed with the animals. The sunlight touched her little wings, she opened her beak, and off she went. Chinkalo, chinkalo! The sound carried through the quiet valley and startled the deer by the stream.
The titmouse felt embarrassed. She really couldn't control herself. Until one day a big storm came. Not an ordinary one, but a proper summer storm, with lightning and booming thunder. When the first clap of thunder struck, Chinkalka got scared and hid in a tree hollow. And in that hollow, it was quiet. Only the soft patter of raindrops on the bark could be heard. Suddenly, she noticed things she had never paid attention to before. A beetle rustling in the leaves, the water in the stream quietly bubbling, a little mouse whispering to her friend with faint squeaks. It was beautiful. Chinkalka realized that silence had its own music. From that day on, she sang only in the morning to greet the sun, and in the evening to wish it good night. During the day, she enjoyed the gentle sounds of the forest, and sometimes hummed quietly just for herself. The animals breathed a sigh of relief, and loved her even more than before. And when the forest needed to be truly cheerful, they asked Chinkalka for a song. She would sing, this time exactly as loudly as needed.